Za tebe Leonidi tope sa zvježđa, povlače kist po nebu. Za tebe ocean šalje svoj plimni val, postavlja tobogan. Za tebe ne postoji, sebe ću ti dati. Za tebe ja drhtim pa se hrabrim. Za tebe sjever sjaji aurorom borealis, noći ne da smrači. Za tebe jug miriše na ljetne kiše i pješčane plaže. Za tebe zemlja